Радуга культура центрӗнче ҫӗнӗ курав унта 13 район хисеп хӑмине вырнаҫтарнӑ. Вӗсем социализмла ӗҫ геройӗсен тата производство хастарӗсен портречӗсене пӗрлештерсе тӑраҫҫӗ. Курава йӗркелеме хутшӑннӑ ачасем тӗпчев ӗҫне халӑх умӗнче хӳтӗлерӗҫ. Гимн труду проекта нарӑс уйӑхӗнче пуҫланӑччӗ. Ун чухне ӗҫ ҫыннине халалласа пысӑк курав йӗркеленӗччӗ. Экспозици 13 районти шкулсене те ҫитнӗччӗ. Ун чухне ачасем тепӗр хушу илнӗччӗ – хӑйсен районӗн Хисеп хӑмине йӗркелеме. Вӗренекенсем кӗске вӑхӑтрах тӗпчев ӗҫӗсем ирттерсе тӑван тӑрӑхри социализмла ӗҫ геройӗсемпе ытти мухтавлӑ ҫынна халалласа хисеп хӑмисем хатӗрлерӗҫ. Етӗрне районӗнче пур икӗ ӗҫ геройӗ. Пӗри Пономарев, тепри Волков. Эпир Етӗрнери архива кайсассӑн унта ҫынсем ҫинчен информаци питӗ сахал. Мӗнле те пулин предприятинче е шкулта вӗреннӗ пулса ӗҫленӗ или вӗреннӗ пулсассӑн анчах шыраса тупма пулать. А так ҫынсем ҫинчен унта сахал. Вӑрнар районӗнче 15 ӗҫ геройӗ. Вӗсем питӗ пысӑк урожай пуҫтарнӑ. Тырӑ, ыраш. Вӑрнар районӗн энциклопедине вуларӑмӑр та унтан информацине пӑхрӑмӑр. Эпир тата урӑх кӗнекесене пӑхасшӑнччӗ, анчах та Кольцовкӑра архив пулни ҫунса кайнӑ, эпир вара пӑхимарӑмӑр. Куравра ҫамрӑк таврапӗлӳҫӗсем хӑйсен ӗҫӗсене хӳтӗлерӗҫ. Кашни паттӑр пирки тӗплӗ информаци пуҫтарнӑ вӗсем. Чӑнах та питӗ лайӑх мероприяти. Мӗншӗн тесессӗн ачасене вӑл хавхалантарать, тӗрлӗрен йышши професси ҫыннисене тупма пулӑшать. Архива та кайса ҫӳрерӗҫ пирӗн ачасем, краеведческий музейра та пулчӗҫ информаци тупас тесе. Интернетра та шырарӑмӑр вӗсемпе пӗрле. Проект конкурс евӗр иртрӗ. Чи лайӑх экспозицисем хатӗрленӗшӗн Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш шкулпа Пӑрачкаври вӑтам шкула пӗрремӗш вырӑн пачӗҫ. Тӗпчев ӗҫне хӳтӗлекенсен йышӗнче вара Йӗпреҫри иккӗмӗш номерлӗ вӑтам шкул ҫӗнтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Александр Яковлев.